Halo guys, kembali lagi bersama saya di channel YouTube saya ya guys ya. Di sini saya akan membagikan tutorial cara membuat suara Google atau voice Google ya. Contohnya seperti ini nih suaranya. Cekidot. Jangan lupa kalian subrek channel si Sanusi Anu Goreng Patut. Ya, seperti itu ya guys ya. Oke lah, langsung saja. Kalian tinggal download dulu aplikasi ini nih. Aplikasi ini di Play Store. Download dulu, namanya adalah Narrator Voice. Narrator. Pada atas ya guys ya. Nah itu, karena saya sudah menginstal, langsung saja dibuka aja ya guys ya. Kita buka. Nah seperti ini tampilannya. Pertama kalian setting dulu ya, kalian pergi ke garis 3 di kiri ini, lalu kalian configuration. Kita atur dulu di sini ya guys ya. Yang servernya kalian ke Goku Efek plus Video. Yang language-nya bahasanya Indonesia ya guys, sesuai kalian yang diinginkan lah, saya Indonesia. Itu kalian. Oke, voice-nya Damayanti. Gak usah dirubah-rubah ya. Kalian langsung saja back. Nah, selanjutnya kalian tinggal menuliskan kata apa yang akan seperti efek Google gitu ya guys ya. Kalian tinggal ketikkan di sini ya. Contohnya saya mau ketik apa ya? Saya lagi bikin tutorial tapi saya bohong. Saya lagi bikin tutorial tapi saya bohong. Oke, langsung saja kalian next ini ya. Nah, oke, seperti ini ya. Saya lagi bikin tutorial tapi saya bohong. Oke, cara langsung saja kalian play ya. Kita coba dulu ya guys ya. Saya lagi bikin tutorial tapi saya bohong. Nah seperti itu ya guys ya. Oke, cara menyimpannya kalian yang paling kanan ini nih. Ini kalian save ya. Namanya bebas ya, seperti ini saya efek Google ya. Save. Oke. Nah itu sudah nyimpan ya. Nah mungkin itu saja cara bikin efek suara Google ya. Mungkin cukup sekian tutorial dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekidot.